Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Halo mahasiswa UT, program studi ilmu hukum yang saya banggakan. Berjumpa lagi dengan saya, Fajar Muhammad Nasih, pada sesi tutorial online mata kuliah Hukum Tata Negara. Pada sesi pertama ini, kita akan membahas ruang lingkup hukum tata negara, asas-asas hukum tata negara, dan juga sumber-sumber dari hukum tata negara. Setiap mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan ruang lingkup hukum tata negara, mampu menjelaskan asas-asas dari hukum tata negara, dan juga sumber-sumber dari hukum tata negara. Saya harapkan kalian mampu membaca dengan baik, inisiasi dengan baik, senantiasa berperan aktif dalam forum diskusi, dan mengisi presensi kehadiran. Saya sangat berharap Anda mengikuti sesi satu ini dengan baik dan semoga diberikan kemudahan untuk mengikuti seluruh rangkaian aktivitas dari berbagai komponen pada kuliah Hukum Tata Negara ini. Sukses selalu untuk kita semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.